Голос үн маранын үн пөгінді хака сарынарынан тексі сәлін көз бірәрі. Хайди анзын жұнға шетірерін аралышылыр постары талапшылар. Кемді постарынарын жас оңдайлы, хайзытты атнарок алы соул жылы тұлтырша. Базы по марағды кемнің күнні пар ол аралышча. Үгрен жылардың пасти танағдағы кізлерге шетірі. Сана сашатқынарынан саблық атары дөксанға алы бен жылар. Марағды сарынжы кізлердің шастарылы хостары номинациялар көрт бұрыған. Бастағызында 16 шибіргі 5 шастарлар аралашылар, 2-жізінде шибіргі 6 шастарлар базы аның ұлғылары. Республика Синандегі голос үн марығы пүйледі үзінші қатты ертірілді. Анды Хакасияның 18 ұржызы аралысқан. Олардың арызында ең кішік болған Асқыс Аймандаға қызлас алдан келген Алина Капсаргина. Пүйлі ұлпы марығды 2-жізін аралысты. Шүрегім. Прайзыны дөш апстыған асқыз басалықтан келген дуэт. Анна Дресвянинаның Валерий Быков хака сарынын оға қынып толдырғанар. Анна ол культуры тоғын жызы. Валерий тізден темір жолды монтер болып істінші. Анынғар сарынырға қыныз бұмарғыды прайзын піріқтіше тергі шарид. Базы бұл ерді марық арылшыларының көп сабызы, постары басқан сарынарын жонғайына сығарғандар. Ол санды сағам асқысты жұрттық, жәйінтіркі түйеді түрен өскен Рустам Иптышев. Ана сарыны адам үжем шиыры тіпадылша. Кіздерге сағын кім жетіршілерге қайдыда жүрзі бұл шиырын зәйліңіға керек. Базы қайды жұрттығы үшкен жерінің аразия ұнтытмасқа керек түшілер. Базы жоқ жүрі керек, голос үн марығы пүйіл бастағызыны регионар арызында ештірілді. Хака сарынларын тұлдырырға пістің республиказар Тыва, Тағылық Алтай базы пүрут жерлерінен келгенар. Тыва республиканың шит ұржысы Сылдыс Мандып Олыди Игорь Барғаяковтың турадым сарынын тұлдырып, көрігізлерінің сыйыны тұрсыған. Аға қозы олар Валерий Кыржанакованың қады, марығының 16 шибіргі 5 шастарларының номинациясында пастағы орын үлестіріп алғанар. Шейкінші номинацияда пастағы орын Юлия Теникова берілп бірған. Ол Игорь Барғаяковтың хоры палық сарынын толдырған. Аға бұл марығды ұлы қабызғы еткінар Ирина Кхан этнорок группының аралышылары. Аржан ол өнімші аймақ басқы хака салтай инструменттердің Аржанов Туденев Аржан. Соның бас гитара Колов Иван, соның барабаны Колесников Игорь, электрогитара Алексей Брюханов. Голос үнтіп регионар аразындағы пастағы базы республика синіндегі үзінші марығды гран-при сайхаты зән пүрт жерінің ұржызы Ржена Санжриева тұрсыған. Ол шарғы жылдарына дөк Игорь Барғаяковтың хакасием тіп сарынын толдырып аптан.